Lost din yung isa. Bang. Yun, pasok. Yun. Sa guys, Kabatang Ilocano, dito naman tayo mag-basketball, magpapawis. Yun, maghihintay ng kalaro. Mainit-init pa. Play. Pinili niyan sama nun. Yun. Manager. Nabanlog sa nito parang ka. Naagaw. Yatakbo ni Pasog. Ayan. Kita sana. Yun na. Malakas yung pass break. Nasa. Tres. Wala. Yun, pinasa. Wala. Dos. Uy, foul. Nasa number 16. Dadalang bola, pinasa sa gitna. Pasok. Yun, pasok. Pass break ulit. Pass break din. Papasahan. Pinos, wala pa rin.
pa rin. Outside. Dinos. Tiranan niya. Yun, marami ngayon nanonood. Kabatang Ilocano. Si Friday. Diop, makaramihan Diop. Kala ko wala pa. Foul. Laking lamok. Matakbo. Yun. Sayang. Mababa. Tinira. Wala. Po yun ah. Patalikod yun ah. Danger number 16. Wala pa rin. Yun. Ba talaga pag patangkat, hindi natatalon. Pinamalas sila. Wala din. Yun. Fast break. Naagawan. Nira ng dos. Five 2 ang score. Yun, pasok. Pasok. Forward. Yun. Pasok. Agpaspasukatan. Tober, kaya pa
Sampai parparon sapit sa sapatos ko. Power play ah. Sakto. Sakto yung fast break. Binomba ulit. Fast break. Lilito sa score. Mét đó vậy, mét vậy. Dos. Wala. Uling sundot ka. Uling sundot mo. Awan na lagi. Awan na lagi sa akin. Ang puhunan ay pabilisan para maka-score kagad. Dos, wala pa rin. Yun. Pasa. Linos. Wala. Malakas. Fast break. Yun. Sinuswerte.
na daw all. One all. Guys, Ahora. ay change sport pala. 10-9. Uy, tinira ng dos. Wala. Yun. Sakto-sakto. Ay, wala. Dos. Nagdos. Minamalas.
Bola. Yun, pinasa. Pinasa, naagaw. Yun, dalawa isa. Yun, pasok. Malakas. Guwapo. Yun, nagdos yung malaki. Uy, wala. Nagdos din yung isa. Bang. Yun, pasok. Yun. Sakto. Pa talaga pag malaki. Out.
Bola. Dos. Ball ulit. Dos. Pik-pik Sam. Layo. Dos.
Gimbal na pala. Gimbal.